Gay. Dami par. Gagi. Retreat. Wala para mo share sila sa atong live. Ano kay kuan? Viewers, napil. Sa ko si kuan, si Buslax. Wala tayo Ano ito? Live friend? ka. Patay pa ni. Tumihin na eh. Tara. Steven. Comeback is real. Alakar. Has evolved over the ages, just as we have. Sakit na tayo. Yun lang pre. Halak ka. Yun lang talaga yung ano natin, magagawa natin dito pre. Twin pack. Oh, twin pack dong. Laka yung midley natin par. Gagits. Sayang, hindi niya napatay par. Retreat from the marker. Take your Copy that. Gagi, nakailag pa par. Sayang par, kala ko Ate, wako first kill. Sige, kupuro dati. Patay na, isa ka first kill. Nice ka. Nice one. In the science. Dito. Kahit dito pre. Billions of stars Grabe have ba? long since perished. Don't engage. Ibig sabihin mo pre, dito ko uman malayo sa kanya. Anong lingwahe yan pre? Pastilan, oy! Bukbuk sana tong Marco Polo sa atin pre. Nabili mo yun pre, secret pre. Secret. 5 seconds left. Basta pre, Easy kill. ito paro. Sama-sama Sumakbo na yung kabagong par. as the Ito radius na. of knowledge increases. Good gauge tayo pre, not bad. Ha? I-skip po. May labay siya. Kayo Israel na ri. Kayo Israel na. It warms an old man's heart to see so many people working towards a common goal. Binan ba si Dakyo pre? Binan si Dakyo. Tayo pre. Ito tayo ah. Laka, pasok na lang sa room. Gagi talo yung ano namin par. Tiruhin mo ulit par. Tiruhin mo. Yun lang, yun lang yung kasamahan par. Gagi, sikor nga naman par. Pick heroes. One sword to no mercy. One sword to bury Babasa ko balik ko sa mid Oy, shout out sa 2 viewers natin dyan mga par. Baka naman
pre! Ay, sabing retreat muna, pre! Ilaw, pre. Naka-double kill siya. Retreat, pre! Double kill siya. Grabe, panod mo naman victory! From the marker. Nabuang ng mga kalabanan eh. Retreat from the marker. Sugod na mga pre. Copy that. Ito, paro! Namatay sa kalaban. Yes. Nice ka, par! Nice ka, par! Par, retreat, par! Huli. Huli. Retreat. Fly, para mabilis kang makapag, farm. Swak pre mga pre. Diba? Para makadalaw ka agad sa baba, pre. Yan lang yung par. Ano lang talaga tayo, sa likod lang tayo, pre. Ultimate not ready yet. Para I do not know where the wind comes from on this day. Dalawang ilaw, pre. Those who pander to norms that are mundane are bound to find pasok na mga pre. Ano yung room ID natin? Wait lang, ha. Yung kasama, pre. Tayo ng turit mga pre. Laka. Uy, ginoo ko. Lak. Wala pala siya yung rooming na item. Baka mo na, par. Para mo na dito. Bala dito, par. Gagi, par. Yun lang. Yun lang, pre. Di talaga kaya, pre. Kuya, wawa. humanity have changed. Sa Facebook lang, pre. Yoy! Sa Facebook lang tayo naka-live, pre. Sayang, par. Walit na lang yun, par. Oh. Ilaw, pre. Wait lang mga pre, may sasali pa mga Gagix, pre. Naggagawa ng mga nito, par. Isa ta magpalabig Kalma lang. Kata, bumalag, par. Ha, pumapalag, boy. Laka. Nasagbot. Tago. Trip lang. Assemble! Salamat sa iyong suporta, mga pre. Ha, pumapalag, boy. Laka. King na pala, pre. Your hero. Grabe, help Ali, pre, show. Okay. Okay, nag-show si Nag-show yung kaya. Garo na lang tayo, pre, garo. Garo ba? Sige, garo na lang tayo, pre. No sacrifice is too great. Sarap When it kunin comes- ito, pre, oh. Sold for par. Galing. Galing ng Yami, par. Galing. Galing ni Yami, pre. Back mo na, pre. Back. Back lang. Di pa okay, ito na. Ito na, mga pre. Sige,
Wala. Tuloy. Yes! First blood! Yes ka. May namatay sa kalaban! Yes! Dito pa. Dumalaw pa yung mga Mongoloid dito par. Don't engage and farm first. Pre, retreat! Falling behind. Pre! Sugod na mga pre! Ginagawa nito pre. Ay, pango! Lak ka. Tara paro dito paro. Kalmahan niyo lang, pre! Alak ka pre. Mag. Eternity is here. Grabe, focus lang tayo muna dito pre. Focus pre. Retreat mo na par. Kaya ko na yun par. Yun o. Kaya ko na yun par. Top lane par. Hindi ka umalis par. Patay ka. Kings. Tara mga pre. Magyuyuwan muna naman tayo. Ano, talo tayo kanina. Gamitin natin yung trial card pre. Fill your life with color! Alam mo, may ice cream na. Tara par. Map. Stream. Baka naman, ikalat na natin stream para kumalat yung kakutan natin sa buong Honor of Kings. Let's go. Oh, grabe. Naka! Nasira to! Oh, ang hirap pre. Gagits pre. Nasira to rin natin! Na ayaw pa mag-back ng ano. Dito na lang to. Ultimate is ready. Oy! Oy! Pumapalag pre, pumapalag sa cute pre. Basag tayo ng turret, mga pre! Tara boy. Ba't ako pumasok doon par? Baka yun, saka na, pagbatin ninyo. Nasira to rin natin! Na! Shutdown ka, pre! Sinasawad na! Nasira to Gagis rin pre, natin! galing. Laka, grabe naman to pre. Lalakas ng mga kalaban par. Nasira to rin natin! Kanina, ano, 3 talo. Ngayon, ano, nakabawi, 4 na. 4 na panalo par. Sana sunod-sunod na to pre. Our turn to pick heroes. Sige, may atasay! Play it safe. Nice mga lignaw. Farming. Oy! Gagi! You have been slain. Kalma lang. Back. Baka pinalagan talaga pre. Sama na mga... Galingan natin dito pre. Galingan natin mga pre. Sama-sama na Tara, mga pre. pre! You missed the rock, guy. Basag tayo ng Sayang, pre, turret, sayang. mga pre! Tang-igit na yan pre. Ang ibig sabihin ng sinabi ni Boss Romeo. Ano pre? Ano? Easy kill! Gee, nice ka. Tigok. May namatay sa kalaban! Pero makakapag-push na pre, gagiks. Copy that. Let's go. Pre, mga pre! Copy that. Kalmahan niyo lang, pre! Ayan, hindi ko natigop mga pre.
amin na par. Minamark na ang kristal. Jadi pag yun ko ano, So the result doesn't ang matter. lipi. Bago mga. Mid lane. Shout out sa 6 viewers natin dyan mga pre. welcome sa ating stream. Kalat yun ating stream para kumalat yung Let's clear the minion waves. Dito yan sila par. Sugod na mga Grabe ba? Laka, nasira to rin datin. OMG, di mo alam pre, Middle East. Di, si ano yung mo? Pre. Sugod na mga pre. Cover me. Siyempre, MVP tayo dito par. Malamang. To win battles 1,000 miles away. Galing natin dun par. Ano? Andyan ka na. Map, ang na yung kuhan map. Sanina map. Minute map ko. Eh. Nakabasag tayo ng turit mga pre. Run, boy! Sana kalimutan ang lead ko. Yan. Laba di mong ulo? Dili man. Hindi ka makita eh. Yung mga par. Par. A girl needs sama-sama na mga pre. Courage, strength, and Hindi ko tumatago par oh. Laka! Par, hindi pa kapir! sama-sama na mga pre. Kapri, depensa pre! Sus, ginoo ko. Stargazer Tower. Tulong ko dito par. Surprise party in the front. Surprise Huwag ka mahihiya, party in Idol the Jared. front. Di naman ako magaling eh. Play it safe. Focus on farming. Ay, sorry, Boss Miko. Sorry. No? Dami pumapasok, pre. Hindi ko basta-basta mapupush dito, pre. Silisin ka dapat, pre. Pre, invite me. Grabe naman, boy. Ayaw na talaga. Ay, ito na. Wala tayong mana. Ay, huwag mo na. Dito na yung mga kalaban, par. Farm sa farm. Pa-item lang. Pa-item sa. Dito yung isa, oh. Ang gulod na lisin talaga to, par. Par, retreat! Working Retreat out from the splendid marker. plans to win battles 1,000 miles. Nice. Ilang pre. Aray ko. Nakabasag tayo ng turit mga pre. Atras muna, par. Tumbang kangas. Let's go. Ang ganda naman. Nice. Ilang pre. Grabe namang ano natin nun, pre. Mga galawan, pre. Lumiko, tas nag... Laka! Ala, gagi, pre. Pagkabuang-buang. Ay, sige, pre. Pre Jared, next game. Sali ka, pre. Still not ready. How do you really know your Balik. character in a game? Yan namatay sa kalaban. Yes. Nice ka. Eh. Sige, sayang ako na sana mag-ano. Ala! Grabe yung mga talon, par. Retreat from the marker. Double kill. Awesome. Gagi, par. Di pa tinamaan, par. I need back kapir, par, oh. Assemble. Copy that. Ikaw, gagi, par. May ano, par.
pre, malakas. Parin natin. A princess isn't really trapped if she has Gagi na yan, par. May ginagawa. Retreat! guarantee that their lives aren't Ay, gagi, ba't ano? may namatay sa kalaban. Yes. Kalma, hilaw, pre. May namatay sa kalaban. Yes. Shoutout daw sa'yo, pre! Papatay na to, pre, ako! Kalma, hilaw, pre. Lang. Dito na nga. Dip lang, mga pre! Ito na naman ako. Oh my God! Ano? Walang kasama lagi. Diyan mga pre, welcome sa ating stream. Pre, palapitin mo pre. Wait lang. Sige, palapitin mo pa. The stars have long since Palapitin mo. perished. We are enveloped by the memory. Back muna tayo par, wala tayong mana par. Back. Hilaw, pre. Ah, dito sila par oh. Grabe talaga yun pre. Nice pre. Ah, yun lang, pastila na butterfly to. Sinusugod na high ground natin. Ito na naman to par. Gagits boy dito boy oh. Kapag push lag ka, yun lang boy. Ang ginagawa ng mga kasama natin boy. Kausap, pre. Grabe. Oh, shoutout sa mga viewers namin dyan mga pre. Mukhang delikado na to boy. Delikado yung kinabuhin. Di mo yan malalapitan pre. Mahirap yan pre. It seems even a heart of steel. Oh, grabe naman oh. Sige par, post nyo na par. Sige bro, ano naman. Para sulit naman yung pagpakamatay ko doon par. Ito na lang tayo pre. Ah, magpo-push. Okay. Tang igit na yan pre. Ah, magpo-push up. Sana daw mapog na ba yung music map na magpamit. Copy that. But you destroy everything that is beautiful. Par. May namatay sa kalaban. Yes. Protect our Azure Golem. Dito par. Yeah, I've got it. Attack the marker. Tara pre. Pinapasin na ang kristal natin. Dito tayo dito. It won't. Attack the enemy. Sun Ce. Tara. Charge. One. Grabe naman oh. Panalo pa na. Nice one mga pre. Very good. Oy, trust the process. In the mid lane. Ano na yung standing par? It's our 0-1. turn to ban heroes.
0-1 mga yung anuhin pre, oh. Sige, atakin nyo pre, atakin nyo. Into space. Uy, sayang! Lumagpas pre. Lumagpas yung ult ko pre, gagiks. Is it really Oh, par, lalala. Sus, wadyo po katira par. Pastilan. Isa na lang to kakitir. Andiyan ang overlord at tyrant mga pre. Pasag ang tower shield. Ay, nadungog. Oh. Kapag naman sa video, akong i-play ang pan. Yun nga lang kung kusog ang news natin si Daji pre. Pick your hero. Naka, Princess Frost pre. Sakit ng ano pre. Sakit ng ganaan mo masyado pre. Our names Sobrang were kati pre. destroyed in fire, but our ashes will strengthen Hindi na the tayo silence. nakakataba dito. Konti pre. Nanambok na siya ng konti pre. Doon ka pre. Ano pa sabi ito? Lucky Teko. Gagchimpar. Nakabasag tayo ng turret mga pre. Matake talaga pre. Wala pa tayong trips ko eh. The answers. And then more questions. Biglang patay ang buwang-buwang. Laka, nasira turret natin. Grabe naman itong mga kalaban na to pre. Nakakapwisip pre. Sinusuko siya. Nasira turret natin. Grabe naman to. Eh mga par. Tara. Mga pre. Laka. Mga pre. Sige, sugod. Sayang ko Only eh. results matter to Sayang me. di siya matake mo. Yun lang kayo.